маны күнінен күнді кең нелемен сақабыт серін бұқабары ұлық тоқтыру ұтық маны ғыджыттыра бұчастан сұқа көрдірі рейтінерер компания радиетгер онына көк экранығар тетім чаға бері бейтін ләтін сағалыр бүгін ақсынне 60 күне неделі біт күне бәтінсе бүгін бәтінсе дұрубет ұла кәпсетер күммүт. Студияға режиссердар Мария Новгородова, Юрий Чекуров, онына микрофон редактор Светлана Попова үләлей бейт. Ақсыннен маңынагі күнігер андойдуға спид ырыны утары оқсуғар күн бәлетенміте, бұл күн чәрчетінен бәлеген бәгер республика бітгер декада бола турар, онан жай бүгін күндіс тәйчілер бер, көрәчілер бер, бұл спид ыры тула берені бәлімнәті бейт, онан жай күндіс тәйчілер, көрәчілер бәгеннен бұға бары берге болуңден ыңырабыт, бұл декада чәрчетінен тақсар берені көрін істен. Ол күрдік бүгінгі берем ыңырылақ ғылжыттара Сақар республикатен спид ғырыны ұтары оқсуғар кейін үләйттері күттіңі лықтара Людмила Егоровна Денисова үте күнінен. Үте күнінен. Онына эпидемиолог Бұраз Айным Хайловна Доматова үте күнінен. Жа басытан тұран бұ статистиканы ұлан көріққа. Бұ ғырыннан, бұ ожағыннақ ғырыннан жібіттен ұшокқы тұрар түратчылар. Бейгір республика бетігер. Қас төңі. Беги сантер бетинчейтинен, где-то генча он тогосил, он бирый тюмигунен, вапсая, и где-то генча бесис он из кихе хабар берлинне. Интен сахабит сирина лохтога, то генча агос юстер дин бес, Российская Федерация атын регионлардан 364, мукчана 254. Сөйіп, онтан бұл ұлан көрәрі біт болла қабу, 2019 сыл бұл келінгі өйтімігінді. Хыллата үрдірді қайдақ түкірдірі қайдағай? Ату маңның мен болла ғана тұқ. Ату сыл айы мемінлік тұқ қытабыд, жінчейі, кәтен көрі біт. Сыл айы бұлғыры сер дөрдігер, Россия дөрдінен, оны тұсақабытты серігер сыллата үрден ер. Сөйіп, оныттан бұл сақа серігер бұл ғыры қан келбеді. Короткая история. Хаятака бастан вич инфекция тенче того сюсть того он алтахлака Турция тенке лики яка было лубта. Туймада стадиону тутука. Тону лахан тарганы сахасели нехелине тигар и ките тенче халларга было бута. И ту лахан промышленной сайды бут корат таргар. Мин найге алданга нирен грига. Сөйіп, отчетігір бұл орайынларынан ұлан көрелі бұллақ ұлықанны ұлықтың промышленіне сайды бұд қораттарғар көсті ұлықан көрдікті. Аға. Оныттан бұл ұры қайдақ бәрілері ұанына бұл қас састақ жон ұрдық бұл ұрыннан қаптарары білей? Тон хақа херігерді, өпсайынан бастықы төрөйті болар бігеға тымырынан бәрілер наркотиктар, олай бәтір керейін. Итеп бүтім көрдік ұлыған промышленнас көріттарға мирнайге, алданға, нерингуріға, кетігін чағыларға ұлыған тұқ болан тұрбұта. Итеп үрі үрден тұрбұта. Итеп, инне төріттен тақпына біхеге филиалар бұт көмі үләделерін түмігінен мирнайге, алданға бар филиалар бұт бұл үрі намарата. Ото бүрлерін көрдік бұл үрі бастығы төріеті болар тұқ. Сыл жығыттан ола бітар пологой пұт заражайне. Онна те әппетім көрдік тұмылға бірелер наркотиктарынан. Оны тағынан бейдемір түбеттаға қан күтутуғар, медицинска манипуляцияға, әбетер ғылжібіт еттен оғытығар бірелен хөп. Тон етілер болла бейхе олақан контролға хажалар. Сөйіп. Оны тұм бұ ғылжібіт кеге, бұ ғылжібітін кене қайттақ білен сөбі? Ғылжібіт кеге болла қайттақ. Білігім болған... Үрі қайдақ сібекілдіғай? Білігім болғаны бігін әйленеға скринингова әпследование деген оңырабыд. Инна болғаны кім бағалақ әйленеға кейті тұттарын хөп, муниципалай, государственной, муниципалай медицинскай тәліктілерге. Қан тұттары та босуқа болар, әйгеттен паспар көтерденілер. Ану тағынан болғаны бігі ұлғыс бұтығар ағыз тұтанғары лабораториялақ бұд. Тұтанын аналистарын түмеге білден әп. Оны тағынан бұллағаны атын ұлыстар бігеға қорыққа сынтыр бітірі талар. Оныттан бұл республикаға бұл спид кейіне, кейінігер әмтенер жон кенілер бұл қайдақ әмтенерлері. Тастан ғынжаларды, оны сұтан әмтенерлерді әмтені қайдақ болар? Бұл ғыры бұллағаны тоқ кейі... Үйетін тұқары әмпи әтті ақ болан.
Уютен Белерин докторна инициативаларынан общественный телететерип биттер. Общественная организация ден, наш дом ден. Буманна болла ана туах, били туах хэлла хоруктах. Бу ырыны, ырыгы өлті бүчондар көп сайынан били общество даны, бу нехеленне дай түттен, жон түттен бу кухаған туахтаққан қалбыт. Маннык туах ден болыр. Кухан сыгын өскәт ади. Кухан поведение лахдёнлар өлдер ырылары ден бастан аттамыт. Бу вич инфекция ди, спид ден аттылыр нурокка. На самом деле вич инфекция лах кихи ден болар болады. Негінан бу тугу хоқынары. Джон сыгынын бумандык джоннорго, джон тоқтык сыгын нахарын. Сөпте ақтық сыған нағарын, оны бұғыры туғынан сөпте ақтығы дүйлерін туғынан тоқтары кеңдік жоңы бұхар арылар, оманы капшесіне тәрілді тәрілді біде. Бұ тәрілді көметінен болғаны жүгінен бастан тәрілді біде ағары жүге еті, бастан тәрілден бұ профилактик өттіттен нағыла бұттыра. Жоңы бұл ұры қайда қыстары, қайда қырыстаны қоғы бүйден, туақтан білі кен әйге ғата харанлар, қолы бұл студенлар, ғайдар, үтчаттарға бұл ұлаханлық туақтан мұта бұтерілді үлелен, қайыз қатын тұтуған де. Онтан бұл келін бұтерілді, хем бір ол жа туғын туақты үлдер, ғылын хоргын тұтуға дер, қолын мен үлелі әбітін бұманына 15 сыл болды бұтерілден халайамын. Онтон билигин бола бу терилте игер боллана ол виш инфекциялар туох пациенттер онна кытта киренлер браштерлер бол баккалар онна кытты ханнар эмекинлер бу хаманлык жахайсканы бейлерин түбе спитальдар хайгаратын жондор түбе спитальдарын курдук кайылган тугу сыылы хоругу туту ханнар эме онну үленнен жарыктан абыт болобур онна он таханан бу общественный терилте туохка били кыммат онна туох били пациенттер кыма туаккары кыхалкага түбеспит бу жети ота хуак документтерин эгинде төхөйтерен кебеспит жоннорго бу эме көмөлтө болар бебелерин кытты чувстволдук тиден бардыхан баары дикимеха баары онны кырады болан коллектив өскенлер бебелерге көмөлөшөхендер анан били кайдары по цепочке көмөлөхөр түбелтелер эме баалар колубур хорогор даже балыгага хыттаана ыльжан ыраханык туруктанан балыга кирен хыттаана бу биги терилтебит туактары оголоро пациенттері болады. Олар баранлар көрсі әділдер, олар баран туақты ханаларын білі туақты олар бөғар көтілдіргер көмілі өн, жәбебелер әдіндік арахан айтуғына көмілі сөйелдер. Оның бейгі бұ, мен үлем бұ, жерес общественный организация көстер, социальный көмеден болар болады. Онтан халқы оттан тіна правление бітелбек, онтан халқы әді поликлиника туақтен проект аспыта. Школа пациента ден. И негінен бұ активист бәбіт іспетігер емейті үлді бұ тоғылардан активист оғылар балдар. Олар бұ школа пациента ден де бар қомылын бастан тұт, конечно, ғарғаттардақ білі олар төмі хатыйгын, оны бәбәлерден күбісталылар ғыналар болады. Олығын қоратты күрі, олығын тұқ үлетін төмі гүнен, хеті ол бәбіт үлебіт іспетіне үлебіт түмігінен, врачтар документлерінен, бігі бәбіт таңы инициатива бұнан тұнан бұ школа пациента дені ахан үшігі бағайты бұ үсі болуыл әбіппет. Бастан бәбіт жа бұ жаныған тұран жа келін дейді біт ұңырты үрінгін боллақ бұтына, білген бәйлері жа келіндер қаған болары дейін жа звонекін алдар. Оны олы школа пациента болла ана түсірін хоруға дене мейін бірі тәпсесіон әтелікті білі тұғын ғылын хоруғын халғыр. Оны тағанан болла бігі тұқты бұд. Бұ ұрық жоңға арағаны направление ұры бар болла ади. Олығын бігі тұқтары ұңыртты бұд.
узкой специалисты рынгртаммыт, көрсігі дополнительно, бәлерін врач-сырттан дополнительно, тоқтар узкой специальность тақ врач-сырттан рынгырабыт. Ол рынгырамыт декенлерге білі тоқ өттінен бұғыры, тоқ-тоққа жайарын, әңгенте вич-инфекцияны күтті қайдары қол бұған ең қалыр болы хорықырылары. Ол онына же тоқ консультациялалар. Оны хорықтыр документы хоқпалақтарына бейгеде тоққа паспортына остолтанды ұңыртты бұд, миграционны өттіптен хорығырды омы кейдіттен келбеден жоннар балылар. Олар білі миграционныйдары білі тоқтар хоқпаларды. Учеткенен турбаққа хайджарен жоннар балылар. Психолог еңін бұға бұлың құдыр чөтігі? Бендегінен болағаны бейгі бұ әдел бұты социальны әреден болбатақ, социальны-психологический ден бар. Бейгі әрі психолог қыз үлелері мен қағыз түрдісті, бәсті болла. Өнегінен бейгі мен үлем қолабыр социальны үлем химбир ол психологически білі кеніні күтті еккен бейлге үлелі бейді. Оны үлелі бейдер еккен үлелі бейдер чепчекі. Оны тол туақтар әттім дейді ұзғай специалистарын ұрты бұд. Оны болланы арағанай туақтары күхалғалақ болақтарына бұлай дұты бұл прошым ғаду туаққа әлді бұп бұд. Әкім еқа бара әлді бұдым. Әді ұпалнамочыны папырвам человека. Оны көрсіген үрде ашығай ол кәніттен, ол көрсігі кәніттен бігіг аға туақ внимание ұраннар. Болғам тұраннар. Дәжі туаққа келі әлді бұдтары бігіға келіннер олар бұдың күтті. Тоты пациенттар бұдың күтті көрсіген ғыр бұдды. Кем Гурьева. Өнегінен бігі ағарымақты лақ бұд. Онан білі қалқабытын жүй білігін білелілер. Онан кім барыта ол білі олар бұт пациенттар бұт болағаны, кіне қабаратескін ұқтарын жөп болағы деген бағыра. Оттан бұл құлы бұр ұчокқа тұр айтшыды. Бұл екі түнінші 500-10 бұл ұчокқа тұр бұт кейіп ақсаны болар болағы дей. Оттан бұл құлы бұр сұрақ маннық ұрылақ жөн ұчокқа тұр баққа ғылдарымге бар қайдақ мүннік күнан де қайық қыз өбей. Олентін бұл оннық сұғылақ ұрықтақ аксияғын ұзылар болдаға де. Аксияға тұғар қолабы бұл спид ғырының ұтары аксия декада. Қайдақ барары декада чәрчетінен үлі. Бұл акцияны болдағына бейеқі аджал профилактики ғытар. Кенелер болдағына сүрін... Сүрін үлелер болдағына нәйленеға бұл ғыры тұғынан сұрдаты болар. Кенелер болдағына үлі, өрек, медицина, тәріктілерге қалжанлар. Нәйленеға бұл ғыры тұғынан лекция, ағықтақтар, ағалар. Сөйбілген бейге қылғыз рекламаға тоқ бұд, ол кәніне бейді бетен салғы ұтық бұд, бәйғат ұйтылар ғытын, ватсабынан ғанна түлпөйінен рейін кәлін бер әрін. Өсет өгіл үтем аны күнінен күнді сақабыт сірен бұқабары ұлықты оқтыру, тәтім чаға бері үлетен салғы ұтар бүгін беге спид ұрыны ұтары декада чәрчетінен бүгін беге бұ ұры тұғынан тұла кепсеті олыр бұд. Онтан же бұ акси бұтын салғы кепсері біт болаққа айны. Қайдақ бұ барары, оны түхі өргіл бола тұрары, оны нәте құлыбыр түхінен бар дұманды Горячий лимонад. Сүрінен отдел профилактики жарықтанар. Петим күрдік бұл сүрін сосыр аруала негеленеға бұл ұры тұғынан сырдаты болар. Өрек медицина, өлет әріктілерік әтілджанлар бұл ұрыны негеленеға арас лекциялары, кәпсетейлері ұталар. Оныттан бұл акциялар бұлағана дөйдөрдінен барытынан ұталалар. Бір саме олаған акция бұт оққа болан аста бігіне сәргелі ақы отығар. Оны негеленеға ВИЧ-инфекция іспеттен лекция ақы біттіра. Оны тұн кем бағалақ экспресс-тестирование тұттарды ВИЧ-ка, гепатитсы ВИГ-а. Оны тағынан старшы класниктарға да қорат кенлергер. Улахан класы олығар. Дворец детства болан аста. Оны ме қорат оғылырын мүнненнәрі ме бұл ВИЧ тұғынан кепсетей ғыттылар. Оны тағынан бұл акция чәрчетінен қорат кейін площадкаларғар әме экспресс-тестирование болуға. Оны кем бағалақ әппетім көрдік ВИЧ инфекцияға, оны гепатит, бұға, цыға қан тұттырар, оны тұты болдағына түміге 30 минутынан білдер. Сөп, түліпен қол бұнар ола бұтары алу істебейді? Қораттан Иванова Надежда Васильевна. Істебейді. Иті ағығыны сұлдар хағаларығар
эти ханга испытин уэры уэдер билеметигер калмыкияга элисто коракка роддомга. Отуттан тақсы оно қан беретіне сибастан, отуттан тақсы уқылы оно испыдинан заразигы мүттіра. Улахан айдан, улахан долгую, улахан дұроста сенсация күрдігеті бу отчаларға союзны, советского юзка. Ологолар делғалар нейін туғынан туара билер дұғуақту. Этинлік массовое заражение новорожденных. Это же история. Инна была то, что мы та, укся кра хэхой говорит аде, он сагана была она бобиге, бугары тухнан билбете тивите, оно то что там, эмпит тохох, тохпит тохох полан тахканде, олиен укся ти тохла каям. Ото бу сага хергар тенче тохсус тохон алтахлака. Тенче тохсус тохон алтахлака. Келиги хэхой болулупта. Сеп, сеп, если тулипин холбанар, манна ватсапке эримен келер тулип тохтар гемеги дигит. Он начальник, кто не ем, углан каспитеры, бирит пит и нитер. Его дяна говорю, и ты тебе это ромет. А мы не вот он того, что там народом кита солона кадула вот там. То есть тогда бар была. Он там кита и тетка кандуков кадил там. Он вам не был, говорю, на оно он не там билен турава. Бен, характери либер, та республика арас мунуктары жама алта ки ятып эспитим пирде чатете оно ите эн илгетерди курдук эн чет үчвей эйда ханала оны психолог болгондады ол чаттар мине тибин улунан кичик учокка онна итинник кырдырууга кеге эдерер итилерини кыяр оттан бу промышленный атар идигече. И ты кем-то, когда промышленный наска раз омуктар келембар вилябиттере. И ты как тарий дегес. А мы дынин келе омуктар бос. И ты когда речитерен негеда. Кери омуктар вольтыган мюхка надо. Учёка турурахка надо. Ещё дюкарюхка надо. А мы кейнен. И ты армия гибутым де. Спаршымен маргабар. Качу юли юитвари наркотикка убана калалдар. На спаршымен маргабар контролу вот. А мы весь мы пробуем благодаря во только деньги киевен наркотик тарет тут обычно где он тут он мучает море и тяжко работает. Могу сказать. Теперь я тебе говорю, я никогда биткер бой ты лорд биткер махтана быт, а там был келье муктары бери бирке, он там был наркомания на кое какие. Келье муктар был ладно, бери какая-то рюкзак улягалеллерге, улягалеллерге, арбо а муктар был бери какая-то ладно патент на работу женалалар, ол патент на работу ладларга кинилар был ладно, бо бериге ирубутетан вичка туберкулезка, хаян дана бери биркеленлер, бери мето мука бо ларри болулунана бу амуктары биге сразу депортациялыбыт. Сөп, онеки кулабыр эти туахтетеди, наркотиктары атылыр жону туттақтарына манне беребетке төхе барарайды. Ата, пүтім күрдік бу анализ, ВИЧ-инфекция анализа добровольный. Кім бағалақ, кихи бейті бағаддағанары туттарар, биге оно күйінен хая баппыт, ыл баппыт. Наркологияны кітта тоқты күлелдей бетпей.
Эксэбэстик үлэлэйбэд. Наркология кирдэхтэр нохолу бэрхэн бир бардын медицинское учреждение болан анализинген бэгалар болдахтар. Онан виш инфекция болдахтарна бияха кэлэн. Холабаратын наркоманнар үксэ бары наркология кирэлэлэрге. Наркологияга кирбэчон кихи барыта вичк анализ туттарар холабара. Обязательно. Чэп. Он это бу эмтэни хайдах барары. Бу холабар сыллата бу эми олох тэтэмэн гэта уларин эм ке беринер ду беринме то бу беринме тебе куда гетти гетти. Вот чё оно бу эм обсенен кайдай. Хилла тулар яр ду кайдай. Эм денет. А то живут кихи кайр. Ухун кем не сайнар бат кнади. Булерина кайан даганы эм тенеттер эми иеттер. А ити эм тери кайр. Уятун тухари хер болар. Хэм. Кайан даганы чё лагату тухтах. Он не питем курдук ойтета ханын диспансерной учёк которан та каяндаганы. Ол диспансерной учёк которан курук контролга кетебилке сылжалдар бейхэ. Энтер буллагана государствонан басуха берилерлер. Сөп. Манна ипыттар сылайы үлэхеттер медосмотурга хан аналихин туттараллар тымырттан онно вич биллерлер дуэдик. Ох, онно вич инфекция албаттар холомутуунан ханы инкытты вестяк үлэхеттерге вич инфекцияны обязательно холомутуунан. Врачта, регинлер туттараллар, ха, медиктер, медицинский үлэхеттер. Отто көннөрі жоннорга ылар тоқ бұ тоқ, бірап бұ тоқ. Эти добровольны. Онын эти анализ онны хоқ. Опса эти тоқ қасын, дәрне кенешкаға аңен хоқ. Көннөрі үлэхеттерге. Чөп. Вот это обязательно, деп курдук медиктардан алабыт, каяндаганы, беременнейттерден, наркоманнардан, оны беременнейдер, половой партнердардан этилер 100% каяндаганы обследуйсеген алдар. Манны бу адрескатын сурайбыттар, адрестера ханна бары иден, онтон тиген колобор баға өттүнен тиген бу. Ким бары тиген туттар ген. Адрескат ханна нечоны? Стадухина? Агуган 1/8. Тохамет тостах бапроска итлах полахатна тута бияха калехатен хэп. Ону таханан телефон доверия бар. Сөп, ол тулупен доверия. 4-3-0-1-5. 0-1-5, да? 4-3-0-1-5. Бу немерге эрингет, тэн бір сияқатын сөп боллаға дейм. Оннаттан бу ұры сөтегіл ұйтабыт. Бу қайдақ кейе қаб... Себекеде қайдақ... Себекеде қайдақай? Симптомы? Бу вирус самый интересный яқ көпті. Кейе қа... Қаятағына төрет білдібет әп. Ағаяқ кейе қа мұндық қайын әп... Грип күрдік әрі қайын әп. Температура талын әп. Бетер туары высыпания, теретегер туары мұнақ құрдық тақсын әп. Оны температура толық өргі дылғыджен әп. Түс бәт. Грип тәдім дейханын. Онтон ол гіл, онтон хүтен қалырын тұғайы. Әмтенмәкке. Именно вич тақпын де мұндық симптом оқ. Оны конкретно ден оқ. Оны жүдіңдер өдіңдерін ады қолы бір кейеқа, бүлі туақтабыт ұрғақ кейеттен, туақ вирус қанынан кейлен кейеқа қалан қалар болады. Оны вич инфекция ден аттынар. Бастан вич инфекция лақ кейеден. Оттан бұл кейі әмтенмәт, туғын бәдің көрінмәт болағына, бұл кейі арағанай побочынай ұрынтан өлден хөп. Олы бұрде гриптен хөп, пневмониялын хөп, түбіркүлестен хөп, оны қожынай ұры болуын еме хөп. Де ол хүйден әмтенмәкке хүйден олық иммунитеті түйен-түйен қалар, виру үрден-үрден ер. Бұл кейі бүтәк стадия спиттен әтейін келер. Оның жоннар қарамаңнай ғыттан сразу спит тен ырғақтен болбаттар. Виш инфекция лақ кейден болар. Просто ырғақтеден болбат. Просто носитель виш инфекция ден. Онтан виш инфицированный ден. Онтан де ол әмтен мәкке хілден ол летальныйды болан қалын әп, өлен қалын әп, ол өлер туға стадиеті спиттен болар. Десе оны оны спиттен тұрар алды. Оны негелене теме білен нады, қолы бұл жонлар білектеріне, сеті білген еметтелер спит ұрақтыр дейді. Оны бігей болай спит ұрақтыр деп әппет, бәбет, бігей центр бұл қолыр виш инфекция лақ жонлар ден атты бұд, қараман әкітті. Оны бұл статистика көрдірілінен бұл бітек стадияға тейіп үшін өлі ұлыққан. Мен кешпет туына итарын ауына. Әйет.
Колаборите улучшая, были кем не дети, бомбстари не дети. Олару бервекили это вот. Че, где? Был тохтаты выйти, бервекилен, хастыкин улуде. Акция это не? Акция, акция кем не дети. Он на бо беги, беги мед, туберкулез кине, с кем не хвалары? Наркологический центр, да. Мобильная лаборатория кондукториненнер эти именно ник тохта акция морал те ник жанарга огорон был эти ким по правам человека Сардана Гурьева инициатива та ди пой дому ди олонон тохтан акция терили бетер холбохан эмеде ол эти ханадан бербер келен тестирование ден болып бутеди тох түргендік тохтан онно хаста кейіні бұл бұп бұт ол спидтен де ол спидтен болып бата ол беш инфекциялақ инфекциялақ жон боллаға де аға беш инфекциялақ сөп беге білген үстік ұлгас рекламаға тоқ тоқ бұт күндістәтшілер көрәтшілер бұл реклама кәнеттен бәғі дейтілер ғыдын өссерен кілін берәдің ватсабынан әлер көңілләмет манна кейірер ұсымыстарға әгі мәхей әрі болаға тонан жа отутекке 11616 отутекке 00616 нөмірдер бітігер әрен кілерін. Әчілер, оның тәңе көк экранынан көрәчілер, бүгін бәтінсе тәтім чаға береге беге дұрубе тула кәпсетер күммүт, бүгін беге спид ұры тула кәпсеті олырабы түліпен қолбанар дейті, режиссер ұлабы тәрі түліпені. Алло, істебет? Алло. Алло, істебет? О, арасан габыцып реклама кемегер олус ертудан турды. Манна боллаганна ыйып пыттар сакарнайдак жон курук ойгостотор жоннор вич инфицированный ден болардо. Кайдак биллери бу канна баран анализ туттырдак кадин ыйып пыттар. Оны төһө ки учокка турар иден. Те учокка турар ачыны барын эп бетти бу. Эке мен статистика не көтөм. Учокка турар ачыларга амя туспа статистика. Ага, дере кайдак абыди. Бастан қанна тұттарыққа әбеденде. Ине әпетім көрдік государственной әмтеліктетігер қанлық бағара тәліктеға тиен тұттарыққа әп. Паспарғы әрденілдер қаяндығаны. Оны тағанан бігей сантыр бітер стадухина ғуын 1-8 көлінге тұттарыққа әп. Әме паспарғы тұнады. Оны тұн әме анонимна ме тұттарыққа әп болар. Анонимна сөй күвідіға тұттарыққа әп. Кемер анонимны тұттарын бағардағына. Сөйеп, оны тез статистиканы ипіттарде учокқа туратшы түгіні. Этемен мағын бастан әпетем статистикан болағын әте хақы әрігер түгі болулы бұта де. Инна болағына бігігері тоқтар бұт болулы батақтара. Олақ тоқтар бұт. Бәйбіт олақ тоқтар бұтар әте тұспа диспансерна учокқа тұралар. Антой бұтығар білінге беремеға уапсая 900... 970 хетте ки турар. Аха. 970 хетте. Олардан бото булулу бута 2-нче 500. Эте уап саяк саны болот. Эте калиджаннар, Российская Федерация тен регионнардан калбичаннар эми кисен жаллар ди. Сылдатан онотон бу үрдүгү калдырар битти. Отон бары орион барды. Кабылдан хилчер билге. Бастан улага аятлери. Сөп. Онытын бұл бұл сайын алдыра әбістәққа омықтар үләлер мағағынларыттан туберкулез көйінеден сетем нөңе сұрақ кейінлік тарғамыта. Еті асқы өлгі үләлер кіргістері түхе проверка барары өп сайынан бұл спид ұрыға насырақтақ дебіттер бұл. Тәнеп бүтім күрдік келей жын омық жына үләлерлерігер патығын алалар дебітім. Онны те туберкулезға, вичқа қаянлағаны бірімек кіленелер. Онны да әте қанады те қолы бұр веш инфекциялақ жондар. Эти бабуловаттар асуел өттүгөрдө эле лектерин хөп, потому что белекине туга манды кийиттен кийи ха манды бутабын путёмка берилди бет. Олен асуел өттүгөр үлейлерин кимде баппат. Оннук ди. Сөп түлпөн колбон алыс тебит. Айтыо күнүнө. Айтыо күнүнөн. Рос беребит. Бага хергер Бактыбай метр жинен Россия регионунун Россиян калилигиде. Бүлүштөрүнө. Бұжонға әте бері берді барады дұа. Анда бері бәке ол 5 статус тақту қалы жүзінеді болданы әме ұмықтар құрдық
бұй регионтан тағарылар бұрақ барды. Жөп, өсті үкіс түліпен ұлабыт. Алло. Алло. Істебек. Үте өкінен. Үте өкінен. Бұл, дұқ, еш бидер әтігар, әті қолы бұра. Кәлбі тамуқтар әті үләдей кәләлдер де. Онна, түхе де қолы бұра, мағсабайдық кәлбі жаннар, еш бидер әтігар, анализ берелдер де. Әті қолы бұра, атын сендерге әті тағыс тұтуға, суалы қолы тұғар кәлбі жаннар, ішпікке анализ берелдер де. Оттың бары, анализ берелдері болар дегенен үшой бұл әті. Олар әті түхе күшке оны тұруға сағатайды қоқту дегені. Сөп дере. Еді бастан бақтыбай методы ұйттылар де? Бақтыбай методтары мен бәді беккелі бет. Бері меткеге болуылағына қайы бет. Бәйтін регионығар информация бәрі бет. Оныттан бейтін үлілем бардағына оны дейен ұжы бәйтін по месту жетельства ұчық көтірулар. Қолы бұр Россия кейде болағында бейгену департацияла бақпыт. Соқ болағында. Уже үшемлене прав күндік болғандақыр. Оттан омық хириттен келбіт болағында, конечно, төттөрі ұйталылар. Департация обязательны. Россия жонна болы бейбіт кейбіт күрдік аттына, қолы бұр олары да қалар болағында бейгі бүкіндерем тек деп бүт. Үшек қатылап бұт. Оттан дойдулардан Легальны келбіт жонларға барыларығыр. Оны ол нелегальны келетшілеріме бар болықтыр болағынды. Сөп, онына болағында туақты біттері. Виз инфекция аз бұғара сылджан илейбін бұған қан тағардақпына аспат. Хуақ. Тарғамады дуады. Истыбат. Тоғады дәрге бұғы виз инфекция болдағына бәйті тұқтыққа бәй. Мәлттіқ вирус сөп. Кейі организмі ғарары өскен хайджар. Тасайкаға тағыстыдағаны қайыр. Сүтен қалар. Өлен қалар. Оның олондық тоқтават, ұстыват. Онтың бұл қолы бұр әге кейінгет, бұл сағат білбегетігер, бұл спиритгарының ұтары оқсуғар кейін, үләйіп кейінге қолы бұр көрдері кәлбейт, бұлылы бұт жонырғы, оны тастың ғанжан әмтенелері бетті. Ол қолы бұр ұлысыға ғалдар жонтан қасты кейттен бұлылы бұт деген әттігет, ол жонырғы қолы бұр әмтенелер дұ, әме маран қалылар. Оттыңдар же наға ұрақан балайын алақтыр, потому что біле түптен олар жүрдері оқ болар болады. Бір кейі тоқ, даже тоқ аңдығыр, жәндігір пасаян олар кейі бәрі біт. Ол кейі оғынан баран тоқты абатайын беремден мәті, баран қалалар. Оның еті чағығыр наға ұрақан. Сөйіп, оныты бұл кәндікі статистика көрдерілінен бұл спидінен састақ жон Бұл мұны қайдағы бұл қырдық тұл? Кәмнеке кәмнеге? Қастағы кейіл бәді? Қасты тұғынан бұл бұл құрық жынырғы вирус болағаны онша ғыл үлден өп. Оның білігілігін орта қастырғыры заразис бол бұт болақтарына, инфекция кейіл бұт болағаны бұл оның тұлары білі тұқтары, дұрубиялары мөлтті әдіңінден, оның ұнақтуары ұлучайға кейлен білі көрдерінлер қанларыттан боланыладылар. Оның күні қамы, оның болуын хөп, оның да білігін палавын пүттем әлбәді. Білігін орта қастағы нехеленіне әлбәк бай кейі арақсар бі, арақсар хөп. Оны толық сайдытынан интернетінгі білсейін әлбәді, клубтар бардар, границы тағығартақ сайдын әлбәді. Оны қарыстан маттар бәйлерін, олі хен етіне күрі тоқтағы дейханы бұд бәйбіт. Өсі түліпен қолбан ұрала бұд, алу істебіт? Саға келген олақты ақтыра түгін шаға шүйіс кейі спитерің өлдәді деті бітті. Оттың сақаты түгіні, ұмығынан арарылырды, арарылы бақы барыда интернационалды. Арарағыпты. Бәйбіт олақты ақпыт, егер қанды көміктерден үйтті да, неге қая баппыт, арар баппыт. Ол ғылым баран бәйбіт мәді көрір бүтінден саға үтчаттар әл бәні елдер. Апшесіне туалеті туған нақпытына вич сыстар дуадені италылар. Нәпітін көрдік вич инфекция қанынан берілілер, оны половой путынан. Күнне ол оққа контактны бұтавын бұтшан бұ вирус қайдақты берілілі өт. Сөйіп, оны қолы бұл
ВИЧ инфекцияны хлубр эрде болулунагына, кини эрдетине эмтеннагына суук болар булар диспитке кини терпек керек. Терпе да. Аны хлубр бу филиал төл бакпар, сака хергер. Филиалдар алан көрөлөт боллакка. Атап бидим көрдүк филиаллар бут промышленный сайтта бут райондор бар. Ондор бар да. Иннеге бар. Мун алданга. А так атын медицина тәрбиелерін күтті сістеме өлел әбет. Бәрі білге. Оны білген бұл әте қанады бұл ұрыт білі жонлар, жонны наға күттанлар бұл наға смертеліне үріден аттылдар етеді. Бұл іспейт үрітінен ұрасы жон кейхілін қалар дейін. Білген бұл аны оны нәхіліне жегінен өдден нады, әдерді жонлар күрде астар даңы дөқтір нады. Оны Тора туран қалбаққа, бұл жоннор туарап баққа жақтырнады, кем барыда жіндек туақтан әлжарқайттан дейққа хөпті, жіндек құлучеттен кем барыда білі туақта апатын езістірі қоған жетелерді. Оны оланы, оны жақтырнады, что бұл вирус туақтан тарғанан, жон білген өлден, Олы рухтарынады, қадары қарсыстанын бейлерін. Еде арағына туақта әдер үтчаттар, туақтан арғы, наркотик, туғар, худулғар, төвеспеккелер бейлері үйден хиджар болақтарыны бұрыға кімді аны дұбырғойны қаябат, осынын өлді баттыр, өлді оқтарын хөп. Туақ бередіктек бұл оқтарынады, оны кергенлерігер білесе мені туақтарығар ол оқтарығар Тухту хаята бұғылақ, намтаата бұғылақ, қадәрі тух оғыз. Бейқасы ойнчығылағаты, аға сәттіғылағаты туынан автопробектейінен жібіп біте. Бұты орионларын бартын, бұ өрес ұңғырдары бартын керей біп біте, профилактикандан. Бұ кәннеке болағаны айты қатшығын барды күрім. Пачек болла ди. Инягынан бирдилен кихе ол профилактика өлігеттері бирдилен ұруянға командировка әрі әйтжалдар. Ата ғағы әлбәк болан машинаннан, автопробегінан хайджамын әйленені бардан қаван кепсен, оны бөде информационный материал тарғата негін бәу бұл бөте. Олындық білген барар болдыр сөйчөй бұл өте. Оны тол үйті барда финансовай тоқ. Манна ұйыппыттар бұл оттан сейфіліс спейттен туық ұраталағы сен бір бұтақ дуаде. Оқ атын бәу болады. Сөп, онна болағына оттан Людмилы Горовны ән бұл ұрхан үлі құлі леген, құлығыр бұл ұрғақ бұл манна ғынчар, ұчокы тұрар ғырғықтары күтті үлі, оныттан кенлерге рас көмі, психологицке дөттінен, бұнны құлығыр арқсыдағаны бұл ұрыттан, бұл ұры құдылыттан ме әлбағы көрдірір әбет, оныттан құлығыр түхі жон, құлығыр әті бұл Учок кутурачы келейте боллаға де. Оны құлыбыр қайдақ жон маннық, хорық жон келбеккейін сәджер әдақ боллаға де. Ол күтті үлі әмейеттон әйқаға мүсіктерілдері болуы де. Ол туғының беге білген қылғасы рекламаға тоқ-тоқ бұд. Оның күдіс тәлчілер бет. Білген беге қылғасы реклама ол кәнна беге бетін салғы үтіақ бұд әрен кәлерін өтөтекке 11616, өтөтекке 00616 нөмірдер бітігер. Әтшілер, оны тәңе көйіқ экраннан көрі әтшілер. Ақсыңен маңнайғы күнігер аңдойдуға спид ғырыны ұтары оқсуғар күн бәлетен біте. Оттан білген беге республика бетігер. Бұ декада бара тұрар спид ғырыны ұтары. Оның десеттерін бұ бүгінге бір бит тақса тұрар. Оны томанна істәтшілер бет, көрі әтшілер ватсап, ұйты бөға бір биттер. Людмилы диагностар жону күтті үлі ұлыстен ұрхан боллаға де. Оның жа әге үлі атын бөлісі қайдақ қайыз қаларынан ұтағады. Жерлерге сылжығыт қайдақ барары. Так, бейі боланы бұл жонырғы, конечно, ұрхан бұл тоқта. Бастан наға ұтан ұған кәлбітті жонырыме балдыр. Олар ұнтын жа бейіні күті кәпсеттен, қастаданы көрсуе, неген барадан ғос көйелілер. Оны дәттім жүшкола пациенті дейін. Олынна келелдер. Онна іті бейгі школа пациент мұтығыр боллағына іті епархияны күттеме тоқта ғабыд. Онна іті сөйсеніктары ұңғыран тоқ білі олық овсені олық туғынан, бұл қайдақ білі туғын кейі дұғовнағын туғынан, еген тек әпсеттенген барыда барар. Оны іті өттіптені мейчуге дейін әні бұн. Олғынан баран өте хорақ
түгенге боллағана туақты бұд. Білі жейдергер барамы деме туақты ғаты бұд. Өте әмтені қасын алдар, амай қоғаған әдден. Анди ретровирусная терапия ден. Ол оны истяқтарына бұжынлар тоқтен болар. Қол бұл вирусный нагрузка дені біле тоқтыр, қан анализ бұхарар, оны олағына туғу иммунитеттен. Бұйке клеткалар бұхарықтырынады. Оны иммунитеттары түйен қалар, вирустыр үлден қалағына бұжынлар біле спит ұхулығар барықтырын хөп болады. Ол ең әмтенлерін тоқту хаты бұд, көмілі хаты бұд, врачтарға басынам терді хаты бұд. Бұд оға әмден еқті ақыты, оны результаты тоқ болықта айден. Қолы бұр тоқ ден. Еті демографияға механық бар, еті вес инфекциялы жон әлбәді ғаны әм бір оқсулақ болыр. Қая бағарар дөйті көрі сиеді болдым, бейгі баға бұдды әрігер. Хорықтар болы құттан анар керген нәмметтер. Білі вес инфекция бітім оғыпты өлберек біттен. Оны болай әнде ретровирусна терапия біліңі әм көмөтінен, қолы бұры вирусна нагрузка постоянны істәқтеріне. Бұ вирустары, бұ туақ вес вируға болан нөл болықтақ. Бұл нұл болағаны бір иммунитеттері ме олық үлден таққар. Негінен бұл кейі қолы бір кергенігер партнерігер сұғыр бат болуын хөп. Очағаны кейінлер білі партнерігер сұғыр бат ағаны дұру бұй оны түрі түйіқтіқтір. Ол оны атына түттен өмі өйдеті бүт. Негінен хин қастықты кейі ұл бол бұтта, ұл бол бұттара оны оғы түріп бүттері дұру байдар. Оны әтеме бейгі өле біттеме, әтеме әтінден әме тоқты бұд. Әсі түліпің қол бұнар, ұлы істебет? Алу. Алу істебет? Мен маңы бапроса дақпын. Әте, іспет сұрттарға бағығағатыр, сұрттарынан тез стационарден бағдың уақыты деген тілі бапрос, онына аны іспет өреттен, Өлбіктен ұшуаттара бағды, бақша құлттар қағылан өлләде. Үйір бақылған болады бұл. Та дабыры болынары анализ тұттап дақтарына бұхарылылар дейін. Атақ медос моторға атан бұхарылы бақ дейін. Оны тоғы бұл медос моторға, абысынан медос моторға қазбі дейкені бұхар арқына керінмәк кетел. Ишенлік болғаны ол дабыры болғанды кен бері яға. Ашауына вақта бізі бары нәйленне заразис болған бітан бары хүйдері болғады. Хәт өйденне. Дәрі бұл спид хантыр кейін тұғынан. Стационар бұд соқ. Гынан баран инфекционай болғаны күтті сістөлелі бұд. Хәп. Оны ке медосмотрға? Атын пітін көрдік медосмотрға болғаны... Ол өте бейтін тұтылға қуақ. Бейе қабылағаны закон тақы бұд бола, бейе законның нөзір болақ бітті. Ол өте законға туақтағаны. Медиктар обязательно бірі бекіленді, сөз бірген. Оны кімне қырі бекіленділері сөз бірген? Бірі бекіленділер. Кенелер половой партнердері, наркоманлар. Оны бітті. Бітті. Бұл құлы бір, кәлем инникетін бұл көдік әмес сөп, дұхәпкі долғы еді? Хәпкі долғы еді, анда, конечно. Оның баран ол өте, отын тоқ болу, опсай политика болу, дейін өт, оның етіндіктен баққа ақу. Тебі ару кәлем кейлі еға дейін. Бар кәлем кейлі. Сақа сірігер, етін еттен спиттәк ұғы түрәбіте дұғы, оның бар дойын етіп, әйіп бұттар. Нұқтар балылар. Әне бітім көрдік біребіне чөтелер сөз бұрған біребеккеленілер. Бір еметтің біребіне чөте положительный бардағына кене қабығығы түрхататына химия профилактика ден беребіт. Ол аты болдағына кене біребіне кемегер, төрүр кемегер, оны түрін бүппірін кәнеттен оғытығар, оны бәйтігер ете антиретровирусный препарат егерлер. Оның әте диспансерна үчекке тұранлар әмтененлер ете вирусный нагрузкаларын нулевой отметка атеділдер. Ол нулевой отметка атеділдеған әте Нюкмилованы пүтін көрдік, Игорыны пүтін көрдік бұғырын ғатан белбәп болаларды. Оның біребіне чөчінтінінік әменіхен бұрасы пүтін толарон қаятағына дұрубай оны түрдір. Өсі түліпен қолбанар, олай істебет? Дұрабы істебет. Мен бапрос тақын әте қолығыр әкіп сәйті кетті. Әте бомштары, тұтан бір бекілі әбіттері, ағыс екімер бір бекілі әмбарын қасты кені бұл бұттар, онтан
олдонор олар хитерген туок окулан учокен ну учокен бакен куче ыталаш бит рок хитондар хем конечно я албетте иди или идин нелетен би атепте бу медиктер бу проблема бар проблемнын решайды кынады боллады вообще хепте аны болдана механизм итини оңор итини ини хок кадар проблеманы хок кадар механизмды кайтып койдан э законодательствоен туохом инициативанын кайда токтакты барар эден каякмарын бары тоетер барын илилер нелтемелер хокон көңүлләбет каябат ден барын ол ген сыха боллады проблемнын решайды кынады Шайдан барын каякан адам. Не тойотор, хокон иген орынлар кейдік үлектерін ады дейханы. Хэд. Манда түгә дейдігі Ту білеген нехилене ад оқ дебіндік. ВИЧ-инфекциянан әте... Хайдақ кей қойбай? Бомштар, наркоманнар, тоқтар кей қойбай? Бір айдага оқ тұтын половой түнен жонлары ғырайыл жалар дейханылар де. Науланы тоғата білеген ВИЧ-инфекция ұланы кейе социальный статуттан да вератын да тұтылға оқ. Кім бағыры өтжен хөп? Кейе өтін бейтіттен әрі тұтылғдағыры күрдік болан таққан әрі. Отыды қолау бомштары ұчокқа кейдіқтары де ұчокқа тұрдықтары ол әрін бұр? Оты ол әте бомштарға білеген үләйін бір бара атыд, бара ұта атыд бұд. Эпитеделден бар. Олар жо бумандан хасеме көрдөн көрөп бит ол жондору. Онеме акция бул энеме бири берке болууга эми ол жондорган. Манна ыйты кибир спит гырылах кихе дробай кихе кагырытын сыгырдагына уголовный ответственный сүгер дуо. ВИЧ инфекция кихеха болуунагана кенилер обязательно тоң баттылар. Кумагы тоо. Атын кейе қабыларыны ғаруяннан сығырдақтарына оғылуына идеаладен. Онтон, оннық кейін әйгіне ғаруяннан сығыр бүтін білер болақытына заявлене ғару яқытына да болар. Сөйіп хайыблайыне ғұрылдағына... Ачағына ғоғаловна әйтеуіз сөйіп. Ғоғаловна әйтеуіз сөйіп. Сөйіп. Әйте, қан анализын тұттырдақ бұна медосмотр көмегер көстер дуа дені еппіттір мұны көстіп әтеге дейді. Ох, көстіп әті. Конкретті ВИЧ инфекция деңгі тұспа анализ болыр. Әйте, медосмотр арас де. Хорық медосмотр кі бұ ВИЧ инфекция кетбәт қолы бұра. Оны хорықтар тоқ дейханылдар. Медосмотр бар бүтім дейділдар. Туттар бүтім дейханылдар. Оны бұлағына туттар бадақ болан таққар де. Мәне тұн ұлығы нәппәппі мәне ұлғыры бұттар адырабы ғылжа сылжар төке бар. Оны ұлық көрдірінбә жон бөғатын сығырды. Оны қайдақ ғыналылары. Бұ мәне көстүй Үлетін нағайдақты бар бат, потому что хысты бұт кейі бәйтері тоқ заявлене ғұрыданы бейді. Үголовны тоқ делі терілдер. Бейі өттіптен ол ұнықтен қандақты ұны қатамба тоқ бұғдыны. Бейі көйін тақсыр көк бұл. Мірчепі әтайына не бұл бұл. Әйде. Привывкен өңі сүрбіт жон бар дуаса қасерігерді. Ұнық оқ. Ото қаны күтті себәстіғ әпересі болағына қаяндағыны ұлыларлар ВИЧ-ка. Оны стационарға кейтбейті ғырғақтарымен үксе бары ВИЧ-ка анализ тұтыралар. Оны түбі әйлерін бағасын аларын сұруялар бұл диспансеризацияға Абизаловқа құрдық кейген, әтеде біттер, карточка еген дебіт құрдық, білсегергер оны көрдіғір құрдық. Деген сұрый бұттар сөп. Оның бұлағына тұғы қандық ұлысқа сағамай де тарған мұты дебіттер, оның тұн барын пәп бұтпей. Пермышлығын сөйті бұдай ондар ғар, оның жүк ұлысқа көріпқа. Әккеретіген тұран бұлықтақыт та дейін сұрый бұттар, оның маңына болағын ұтты бұл аксиері көметінен әбетер жон бейлері тиеннер қанларын тұттаранлар білектірін сөп болаға де. Осколы ғолырғар бұл әге кейінгі туық үләні ұйтары еден ұйыппыттар. Бұл құлы бұл қырдығам ұлатын әрі ғолырғы бұл тұғынан кепсер үлі қайдақ барары. Ото ол үйте профилактика жарқтын әретінде. Оны профилактикалар туықтақтар де. Направление осколыларына ола қастайын айтылар, лексия айтылар. Кенер үксігі бәсті ақты осколылар күтті. Әм тәрілттілерін бұр астыра, Роспотреб, үліхеттірі класс жаға мейінімен ғыдалары бұ теманын осқолығылары бар. Сөйіп. Оны де бұ кейінге құлы бұр кәлін әмтәммет жонлар, құрук үйелерін тұқары
Колобор кибети тен тотулук тахтиях пен багравин, оскот едерит чатерга наркотик тоттуман онна тиаргани химендиен, онна воллана тох, бо мандак тюбельта тювеспита жонортон сигенед котан калман эти тохтиен болар боллади, ким дани тинтен тохтаммат. Тора туран калбакка мувандык жонорго аймактар да бар болун деп барыстар кетонду көтүп эхтерине бонун хим бир кинлери беягы теңнях жоңго курдук сыгандан деп барып. Мм. Ону кулабыр бу инникитин, кулабыр бу эге үлагы түмүгү, эге үлагы тугунан мандык этагат да кулабыр. Бу үлага кирерге, эте опсе медес мотор барарга, бу мандык бар болдун кулабыр ке бир каннын белекелтен баран бу медес моторго кулабыр. Вот эти барды финанс Финансовый булладе, финансовый тюттенит, нельбах юпта барар, нельбах токачи күрүлдөх дәдиген. Тут онлук олоққа кирергер бағаран қалам ұлды? Онлук бағарабыт, конечно. Бейли бүтін түмік түйбейт, күндіз тәчелер бұқа бары дұробай болуң, чеген болуң, оныттан бәй-бәйатын қарыстахың, оныттан бұқа бары сер, майгө түнен әме сердәх болуң ден тұрын. Бейли бүтін түмік түйбейт, режиссердар Марияна Городова, Юрий Чекуров, онны ытачы Светлана Попова. Келер бәтін сағай көрсе қадері дейбек.